900 беларускіх і расійскіх дэсантнікаў праводзілі так званае знішчэнне незаконнага ўзброенага фарміравання, якое прарвалася на тэрыторыю краіны. Было задзейнічана 250 адзінак баявой і спецыяльнай тэхнікі, больш за 10 адзінак ваенна-транспартнай авіяцыі ад Расіі і Беларусі. На працягу 5 дзён байцы з абедзвюх краін адпрацавалі пераадоленне водных перашкод на рацэ Мухавец, вядзенне разведвальна-баявых дзеянняў у тыле умоўнага праціўніка, дэсантаванне асабістага саставу і тэхнікі, вядзенне агню з усіх агнявых сродкаў. І сёння практычную стральбу штурмавой авіяцыі, якая раней тут яшчэ не выпрабоўвалася. Гэтыя вучэнні, як адзначыў камандуючы сіламі спецыяльных аперацый Узброеных сіл Беларусі Вадзім Дзенісенка, самыя складаныя за апошнія 4 гады. Все средства, которые включаются в батальонную тактическую группу, начиная от инженерных подразделений, огнеметные, инженеры, зенитчики, артиллеристы, мы в комплексе все это отработали. Военнослужащие показали уверенные и хорошие навыки во владении оружием. В первую очередь нас, наверное, в большей степени порадовала подготовка членов экипажей. Я доволен результатом. Те цели и задачи мы для себя определили, что все, что мы хотели, мы достигли. Дадзенае двухбаковае батальённае тактычнае вучэнне — завяршаючы этап сумеснай падрыхтоўкі беларускіх і расійскіх вайскоўцаў на гэты год. Ганна Буйкевіч, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».